bono nigegati abaremi abo bare bekemerie chae nigo bakwire chae abo se factory ya Sang'anyi ensemo yebunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira nigo bono beso kina komochige tambukero kyobochorio boke ubora chikokorekana asitundu bari kiri chia kya ng'ombe isinta bagokwana heye masa yemo one Soko TV abari mwabu nigo batebirenga nigo bateneri factory iyo ariko bakabatenenia abanyakero babo asebono keringa abagokana koira amachani ayo hakoba gose asekiro motienyi nabo igo baramento ngeri yabo wikachi siringi ibere tiango taragereria nkwana aya abantu abo gose aya abaremi abukura nsemeyo Amalieta John Kabinga Elieta Diana John Kabinga Ngwenya Lieta Liga Zero Miras Limited Omo chairman yituna tusirete asinyantembe buying center wona gara tusirete ntwanjira netena boko no bochori bororo no nyibale ko beko mungino eli bagali aya ntwanjira nete lakini ko batabire no bochori ntwanjira nete lakini mbaro oyiga kwete mbaro batarako bali moyo abali moyo bali abatereni beja abatera iko bakobitiriria nga baje batoletere machani egotu baje batoliki siringi bere cheito bamere gochinda bona babere batagete ko letere bachori mbali bagokana nga siringi bere cheito ntotagete machani ntoli ko letere magundo nsama niyo maerero rango koru Kiangombe buying center mangana bateregita bagatotevinga tochorera abantu bitu bataratabukia egasere ntunturara makoso bakorire ikiagera na wenda gototetea abakera kibese kya medusi ngibe ko rumutinyo January bakabono ngeso bakitoria meko egwa ngantu chinde nto egwa ekibese to ngichiete kya kya metu mutani yitu naone tu abu se ba to betere nto gwanja kiagera ntu abaremi igo batonyanya se kire nsemo onye batagete kochora bamonyire imime tikabaje balete bwango abo bawusegete na itibosoni kora bwango barete bwango na hende inuleta kibase kye factory musiale bwango muna mwaji sialire moike ase buying center isinta na kya ng'ombe na limuraro lenga abanyene mbaro limuraro lenga na ye gwasole tumusiabano izingi cheto ibere chirocho paka tokende paka soba na ndirende chinde chios paka bato chizingi cheto ibere koru January ayeno board member otenene ntu abwata mangana aliara gwate bangana nga noba koba to gwakana lakini tombe ngwakanole tombe arangwakanwere tombe erense yoburai bwao nga kie gwakana to kuba uri mwata na tombe ngo chakoni gwere ono muchumbo West Mugirango muchumbo North Mugirango muchumbo Gitutu muchumbo Burabu ninki mutali gukwanira igoro ya Nyamira igoro yechae ekere factory ine ya megwa kanu ero yakanu gisiringi ibere ko boni nangi yakara tombe gwa kanu ababande mpa gwa kanu